Imphal dagi tidim lamida kilometer hungpuni thoi sat laga Imphal West amasung Bisnupur ngamkai lanthok laga Churachandpur town lay town asi mamangai dagi Meitei-shingi yelhang kongnei adubu paite-shingi di lamka haina khangnei yelhang haibasi yelhang ningthogi maming ni aiba Kamal Toija magi report matung ina Myanmar gi pangjang khungangda lisinga masamapan manga da pokhiba yelhang kowa paite kang kinupa asi lisinga masamapan kunda Manipur da laktuna Manipur lenga ki thabak masa matau ki hairi tungda yelhang bu yelhang haina khangna duna mafam asi mahaki maming loduna kauna ki yelhang na paite culture sakhot na ba tawkhiba thabak singbu singthara duna ikai khumna bok utpo oina Manipur State Kala Academy na mabu gold medal piduna honor tawki masida natana Bodasandra Maharaj masamagna nupa asida khamen chappa piduna Manipur hairwe imalebak sigi tampak thakta nungsi sanana hingminarak bani Meitei di hingmina silakpada amatta konsindana tokhide ngasi mag Imphal mayol lamsida masi khudam miyam pumbana haktheng nanna unari basini Manipur gi Maharaj Sar Churachan Singh KCSIBS ki maming loduna thon kiba Churachandpur town hojikti tongan ba sub district natraga tehsil kaya leire lising masamapan marfuda ahanban municipality on kibda town asida miyoi kanglu kunmanga kuntaruklom leirambagi record lei makhoi gi manungda paite gi missing lising manga subna kunthra taruk marna lising ahum chamani punipal Meitei na lising ani sanipan marfunipan kuki lising ani chamayangkai mizo lising ama subna kunthra gangte lising ama tara wifi lising ama taruk amadi atei simte Bengali Marwari Bihari Meitei Pangal Tidimchin Punjabi Nepali Kabui Malayali Tamil Gujarati Assamese Tangkhul Kom Bithe Kher amasung Anglo Indian singba tongan ba phuruk kaya leibagi record phangi pumnama asigi marakta Meitei society na lising masamapan marfutra tareta khongkat kiba record amagi matung ina Churachandpur da hojiki irang asigi mamangda Meitei yumnak chama yangkhai humdoi lerambagi mayek larab khudam lei yumnak sing asida mangang khangan ba angom moirang luang khuman sarang leisang themna singba Meitei gi tongan ba yek salai suna khundari aduna Churachandpur hariba Manipur gi puwariga sagonariba mafam asi kanglup kayamukna punna khundaba district amani district asda leiriba singi marakta Meitei so amani Meitei sing asi khumujamba lamjau natraga torbung lamjau haina khangnaramba torbung dagi Myanmar phawbugi ngamkai khuga turel gi nagyetta leiba tampak singda yamna ngalingai ingkumja chani yangkai khoyon tompok ki matam aduwai dagi hauna Meitei singna khunda laitarakpi puwari lei lising masamapan marfugi rekwata Meitei lising ani makhai khare henalerambadu lising masamapan marfu taratreta Meitei society ne piba report ke matung ina mi lising tara manga sanipan kunmari lei hairi Bijang Tuibong Khuga Tampak Mandop Laikai Old Bazar Khuga Wangma Christian Meitei Laikai Khumujamba Thengra Leirak Changkonpang Laimram Laikai Highland New Lamka Ngathal Thingkha Phai Mata Yaipakon Khuga Mapan Linsi Phai Saikot amasung Khoipungbung na singbada Meitei singna khundarakhibani Khuga Tampak Tapak sana khunda narakhibasi ing kumja lising masamapan kunthra mapal dagi lising masamapan nipu mangagi matungda tongan mamiyoi singna lakna lainarakpadagi horkhibani lising masamapan nipu manga nipu taruk tadi mafam asida asawu khungang kaya lainaramde lising masamapan nipu mangagi mayai salakpada matam adugi imasing Nandaibam Amubi Pukhrambam Thaurani Sabi Hemam Mangol Salam Thabal Chongbi Lamangdong Nupi Macha Laisangthem Mani na chingba Meitei nupi singna yelhang ningthauda kaithel ama sengwat naba athen pot ka khibagi wari leiri asumna yelhang ningthauna yabi badagi hojik police station ne mamangda leiriba kaithel asigi mafam piki tungda chaubi modolei sija ningombam tombina chingba nupi kharana haijabadagi yelhang ningthauna kaithel sang ani ahum khak sabiduna pofam phamba ihan hana horkhibani hojikti Churachandpur district asi subdivision manga thongna khaidokle makhoi gi headquarters singdi ahanbada Churachandpur anisubada Thanlon ahumsubada Parbung marisubada Henglep amasung manga subada Singhatni Churachandpur Assembly Constituency Henglep SC Saikot SC Singhat SC Thanlon SC amasung Tipaimuk Assembly Constituency haina Assembly Constituency taruklei me ahumdagi thoklebe irang asigi maru eba mafam amo oiriba Churachandpur ngasidi pumon onba saktam amada leire
ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯔꯦ ꯎꯄꯨꯡ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯔꯥꯡꯃꯛ ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯨꯔ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯐꯧꯒꯥꯎꯆꯥ ꯏꯈꯥꯏꯗ आर्मीना बफर जोन सेमजिन्दुना बेरिकेड साजिन्दुना लैरिबा अदु चुराचांदपुर डिस्ट्रिक्ट की तोरबुंग फावक तथोक्कनि हाइदुना कोऑर्डिनेटिंग कमिटी ऑन मणिपुर इंटीग्रिटी कोकोमिना लाउथोके मातुंग इना मियोय लिसिंग 10 रोमना थोमजिल्लक्तुना अचौव मुक्नबा अमा थोखरे मफम अदुदा मियामगा सेक्युरिटी फोर्स की यामलबा मियोयसिंगा कन्ना मुक्नरकपदगी मियोय चाम हेना सोखी हाइरि अदुबु मिसी मिनादे थोकपगी पाव हौजिक फावबगिदि लैते नुपीना मसिंग हलबा अचौव मियामगे खोइसाउनरबा इहौ अदु लाक्सिनबो सेक्युरिटी फोर्स की अपुनबा कांगबु अमना होटनबदि अचौव मिसी मिना थोखिदबा यामनमक फै अमबु ओइरबसु था मरि सुपना अवा अना नंगलिबा मयुम मकै तुमख्रवा लोइजि लोयादा सैदांगलिबा मियोय लिसिंग कयासिगी अवाबसि मरम अमा नत्रगा अमना संताइनबो पुरक्तुना तंगदु लैताबो पुरक्नबा अथुब मतमदा लैंगाक अनिना होटनबिद्रगदि मालेमगी मनुंगदा गणतंत्रगी ममा ओइरिबनि हाइना चफुकचरिबा भारत चंद्रयान खोंगचत लिसिंग अमा माइ पाकलबसु मियोयबगी धर्म हाइबदुदि लैत्रबरा हाइदबा ngamlakloi hojik relief camp ni haiduna leiribasi sarkar gi lenga ki mateng phangba lambi thong nungaiba mafam kharadadi hingbada sangdraba yadawa potam singbu phangalamba yai adubu loiji loyada lambi thong chathok jasin tawbuda khudong chadraba aduga amuksu toina nongmai bom afaba makhalgi khulai kayagi landa mayok nariba manung hunjinba singi chingya singkhong singduda lehoriba lamdam sigi tuson man sonnaraba aikhogi ima isa isil inauk singi musin muna katheklaba maithong khoirang khoisaunaraba mieng saram sadatnaraba pukli chenbada soktharaba kablak kanada kari haigani hangani khangjadraba chamlaba awabatana pandom lomlaba thawai kayana ngasiju laingaki mateng ngai hori pikliba ngang singdugi mittuna wahang kaya ni hangliba ingkhalakliba singdi wabagi waba imalebaki damakta thawai kathoklage ngakta harakpasu yai laingangna hotnabiduna misam myamge punsi tangdu laitaba pubiraknaba akanba khwangthang paikhatpiyu miyamdi isorni